of party centennial anniversary of Estonian Republic, as together with more than 10,000 participants, much more than 10,000 participants of the 10 kilometers distance tonight. Enjoy the venue, enjoy the route, enjoy the event, and enjoy Estonia and Tallinn, and you are always welcome back to Estonia capital city. Ja ma usun, et Tallinna vanalinna all on kindlasti palju põnevaid ja kaugeid vaateid olnud pakkuda ka pealinnlastele ja eestimaalastele. Sellised paiku ja kohti, kuhu muidu võib-olla naljalt ei saatu, nii et palju kultuuri loolisi, kultuuri väärtuslikke, kultuuri mälestisi on selle 10 km distantsi äärde tänasel päeval jäänud ja ma usun, et paljud teist on neid märganud ka. Ja jätkuvalt on sinimustvalge meri. Paljudel ürituse särgid seljas ja finishisse jõudmas sinni. Võite uhkusega, nii nagu korduvad täna, on öelnud ka neid särke kanda. Ka aasta ülejäänud päevadel. Kuni järgmise Tallinna sügisjooksu maratonini välja. Pamp Keppikõnni tiim on jõudnud finishisse. Tervitame teidki finishisse. Väga tublid. Reaktsioon oli ehe ja adekvaatne. Vaadake uurige neid kõnni Keppikõnni.